Nar ngar ircuf shawr nar ngar aqnymr maeqnar maqshawr le siq laer aernaeq le ngaq bawr. Aqkar ba zaqnaer shawr ma laer, nar zaqnaer shawr ma laer ngaq nae dawqma sarjax khar dzaqtaq-euq lof-aer, ngaq zaq shawr ngae ngaq zaqnaer tiqkawv lof-aer tiqyawf tiqnan shawr ma-aer lawq ngaq nae aertaq jav mirnae. Teumirnae-euq yawqghaq navluf ircuf shawr teu-aq yawqha khar noeqtsaev lar ngae laer maqngeur nar-aq, heu ngae khoer ngae shawr laer jir tiqghaq khawf maqbav kar nya yawqha nuima kaq-ir mirnae. Nar yawqha yawqha sharnoeq nae-eu, aqdui-aq ircuf shawr-eu geurlar mir-a laq laer, ircuf shawr-eu tsaqlar mir-a laq laer yawqha yawqha sharnoeq sharnoeq-aer, aer-eu ircuf shawr-eu jir-eu, yawqghaq navluf nuima-anr noeqtsaev-awq. Teumirnae ircuf maqshawr nar aqdui-aq Kalizaq aerkhawf ni geufgeuf taq-eu taef-a laer aer mir-a lawr. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-anr aqdui maqanr ler taq lof dur nga. Gardzer paw gar-anr lafnyir taef-eu tsawrmyanr piqtaq-euq taef. Nar Kalizaq geuf-eu aerkhawf ni, ngaq nuima lafkhoer Kalizaq laer nuijan maqanr mirnae-eu, aqcawq dov mar ka mar laer bavkar khawf ni ngar nuima maqanr le laer aer ma. Ngaq nae dov-eu ka-eu khawf ni. Nar teumirnae nymr nar-aq, Miqyaer iqbax sharpyaeq ma laer aer ma. Tsawrhaq maeqhu sarkir kaq khawf ngeur laer nar-aq, ngaq nae-euq nuijan maqanr-aer yawdaef daef yaf-euq lafkhoer, iqnan Aqda Miqyaer iqbax sharpyaeq ma. Aqcawq dovlef kalef laer aer ngae, ngar nuima maqanr-aq, aqjeq mirnae bavkar nga teu laer, ngaq paq teumyav maqdzaq jir teumyav teumyav maqbif maqbif khawf ni laer irkanr yurtaq nae dzaq nawr-aq, yadzaq daef beu laer-euq aer teulof noeq nya. Nar tov maqngeur nga tsawrhaqzaq teu-aq, teulof-aer aqcawq-anr maqbi dzaq maqbi dawrmawf maqdov maqka heu, aqdui-euq lafkhoer maqyur ngaef-eu heu Miqyaer aqdui-anr maqshar dawv byanlef nya lawr hawr nga laer tov noeq nya-aer lawr. Aqdui shardawv byan taq heu yurdov nar aqdui yur ngaef-eu khoer Miqyaer aqdui-anr dawv byan koflef lawr hawr nga laer. Nar nymr-anr ya lafkhoer nar ngaq nuima-anr nuijan tov javlar mir-aer, ngar ngaq nae kharmr kharshar za-eu teu-aq, ngar geur-eu lof-aer Aqda Miqyaer-anr bifkhof ma laer tov nuijan tov anr nya nymr-aq. Teumir arhu ba ngar nuijan maqanr ngae, yawdaef daef yaf-euq ngaq nae mr yaf shar yaf-euq teu, iqnan nar Aqda Miqyaer iqbax sharpyaeq ma laer aer ma. Nar teumirnae yawqghaq yawqnavluf khoerngae ba ngaq nae noeq-eu lof-aer, heulof noeq jir keuq taef laer aer tov-aer noeq mir-a lawq. Aqdui armaf armur lafkhoer jaer-euq teulof keuq nar khawf ni tov taqnoeq laer, aqcawq bidzaq nar-aq, guiqlanq za aqdui daqdov nar-aq, aqdui nae yur ngaef khoer-aq Miqyaer aqdui dawv byan koflef nga laer maqyur ngaef ni-eu, shardawv taq-aer paer bijav ngae khoer uqtav Aqda Miqyaer maqbif cu laf nya aqdui khoertav maqshar dawv bif maqbif cu laf mir-a. Ircuf naqbor khar-anr nae pucu maqcu lar lof-aer maqcu nya lof-eu, Aqda Miqyaer guiqlanq khawf ni aqdui bif byan laf uqtav gawr nar maqbif cu laf nya laer, nar aqdui bifnaeq lafkhoer yur ngaef khawf ni aqyawf khoer shardawv byan khof laf mir-a laer teulof noeq mir-a lawq. Yawqghaq navluf ni-eu nuinyir maqnyir ni tiqpov tiqpov aqdui zanrsanrkhof janr heu dov kar heu, nuima lafkhoer yawdzuq maqdzuq ni lawr, yawqha pyur dov-ir mir-a laer maqguv ni-eu, aqdui-aq tiqkawv lof-aer yurdov nae mr shar heu tsaq nga laer tov noeq mir-a. Arhu ba ngar tov maqsiq nya-euq mirnae-euq, ngaq nae dov yaf ngaq nae nuinoeq noeq yaf khoer-aq ghawqcawv cawv mir-a laer tov noeq mir-a lawq. Ngaq nae mr yaf shar yaf ngaq nae noeq yaf khoer-aq ghawqcawv cawv yawf ngaef mir-a. Miqyaer-anr maqnoeq nuijan maqanr-eu maeq-eu lafkhoer yawdaef daef yaf mirnae. Nar teumirnae nymq-aq, ngar khar ghaenya lof-eu ngar mr nmq-eu, ngar khar ghaenya lof ngar daq nmq-eu ma lawq. Teumirnae daq khawf ni maqngaeq-ir, maqdaq khawf ni maqcu dzaeqlar nya nya laer tov noeq mir-a. Daq naeq khawf ni aqyawf tiqkawv lof yadzaq daef mir-a. Aqyawf tiqkawv myav jav mir-a heu-aq, mr nar byankhof lar mirnae, maqbif dov-aer paer mr paer shar ngae yawr yawr maqcu dzaeqlar nya law hawr nya. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngaq nae arhu ba yawdaef daef yaf-euq lafkhoer-anr, nar nymq-aq aqdui armaf armur lafkhoer teulof jav nar maqbif peuq maqdov peuq ni, tiqghaq khawf ni nuinyir taqnyir laer tov-aer aermawf mir-a aer lawq. Aqdui-aq aqcawq bidzaq guiqlanq baw law hawr nga. Yurtaq heu-aq guiqlanq maqbaw law hawr nga laer tov noeq mir-a. Nar yurtaq khof maqjav nya taq maqcu lar nya laer tiqkawv kawv lan, aqcawq khawf tiqbyan maqbi dzaq deuq aqjeq mirnae maqjav lar nya lar laer tov-eu noeq haw yawqha nuima yawqha. Tiqkawv kawv lan aqdui irkanr daqyan dav dar khawf dzaq khoer aqjeq mirnae maqngaeq-ir la laer tov lof noeq haw-aer lawq. Yawqha yawqha navluf ni, Yersar aqma Yersar aqda geuf tar nae jawr-eu deuq-aq yawqha navluf siqnya mae. Nar zaqcu khawf ni, 10 ghaq cu taq khoer khawf tiqkawv myav ya dzaq daef. Tiq ghaq taer cu taq khawf ni tiqkawv myav-ir maqya dzaq daef nga. Nar teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq heu aqjox janr nga laer, aqjox ghae nga laer yawqghaq yawqha navluf ni-euq nuima lafkhoer shaqdaef shaqnar bimr mawf mir-a aer lawq. Nar tiq ghaq taer cu taq-eu khoer khawf ni, Aqdui 10 ghaq cu taq-eu lof-aer khar mr mr mae, 10 ghaq cu taq khawfni tiq ghaq taef cu nmq-eu lof-aer aqyawf khoerlof mr nmq mae tiqkawv lof-aer, aerkhawf maqjav dzaeqlar nya nga. Aqyawf teulof-aer maqngeur nar, Miqyaer guiqlanq teulof bif lef deuq. Teumir aqdui mr gha shar gha-eu heu, Miqyaer danqkhof-eu heu-aq yawqghaq yawqnavluf ni-euq nuima keuv nae danqkhof-awq laer tov-aer aermawf mir-a lawq.